Five in Breton is pemp. Everybody, everybody with me. Pemp. Pemp. Four is pevar. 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 Three is tri. Tri. Two is daou. Daou. And one is unan. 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 Tri. Daou. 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 Tri. Tri. Pevar. Pevar. Pemp. Pemp. Unan, Un, daou, tri, pevar, pemp.